अरे! अरे, तुम तो फिसल गए जी, फिसल गए। अरे, तुम तो अरे, ये क्या कर रही हो? इस फर्श पर तुम गोबर लगा रही हो? हाँ जी, हर शुक्रवार को पूरा घर गोबर से लीपना चाहिए, नहीं तो लक्ष्मी बाहर चली जाएगी। अरे तुम, आई माँ। Nasib Apna Apna cinema ni o epic scene to norok jotono nukha na, je Rishi Kapoor ni bihik paka nogo muski bai nok tepamani. Mwtwi haino tabuk social media o kaisa video je haino viral wngwi tongkha. Viral video ni mangpili norok video ni screen o nugwi mankha na, sai mankha Delhi University ni kaisa college, Lakshmi Bai College hinwi kaisa college o paka building nokno no muski bai lephakha college ni principal hinwi tabuk social media o video je haino kaisa viral wngwi tongo. Norok nugwi mankha na video ni screen o akashi rong khai sari kanjak college ni principal nijini yak baino bo diwar ba dewalo, pakani dewalo muski bai nok lepai tongmani. Social media o jephuru o video kasa phaio, aphuru simino viral wngjak. Tei saimankha o video principal madam no bo bongni satro tai student teacher rokni group o share khaikha hinwi. Principal ni mote hwnkhe tabuk tungma jorao tungmano bahai khe kati rwnani, amoni desi jugar bai bahai khe a tungmano kati rwnani bagwino muskini nok lepawi ba muskini lep rwui building nogo rwkha khe thanda ba kutung komio thanda wngo hwnwi madam o video ba o muskini lep rwo hwnwi social media o video kasai phaikha. Hinkhe baksa borok rok o mangpili kasai phaimani nugwi baksa borok rok madam tai college no troll bo khaikha tei baksa hwnkhe mo desi jugar hwnwi bo hwnkha. Hwnkhe norok le tamo uansuk? Building nogo mwtwi hai khe ba building dewalo muskini lep rwma bai thanda da wngno ba kutung bai tabuk tungmani jora kutung kaisa kada katino norok le tamo uansuk? Comment khai sadi. Hwnkhe norok ani video no chajak khe ba ani channel no like, subscribe, share khaina ta pokdi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.